Башкортстаннан сәлем булып яңгырады. Әйенде хәзер татар халкының бер матур күләреннән утыртмала шикән. Бу җырны мин заманында Бакыяга урманчының и шартларында магнитофон лентасына язылып алынган язмаларыннан ул язмаларды миңа Флора ханым Ахметова урманчы биргән иде.
мәрхүмә бик яратты минем җырларымны һәм менә шушы Бакый ағаның җырларын җырлар дип тыңлап өйрәнеп дип менә шушы Бакый ага аны үзе әтисеннән өйрәнеп җырлаган әткәй җыры дип аңлаган ат Бакый ағаның тагы шушысы минем өчен тагы да ябын аның әтисенең исеме дә Идрис. Ишек сүзіне.
Maşallah, rəhmət. İnan da bizdə. Malayınız çox qazanır. Min proqramlara özgəriş gətirməli. Çinat da bir də bu şaldır şundur nələr biləcəksiniz ki, şunun üçün hansı da nəzər verirsiniz. Yarın mən. Yarın. Siz başqa yaşlıların qazanlarını da tapasınız. Yarın. Əyində Xəzər Tağlar özgəriş. Bu Mədiniyyət Qeydi gəncək bir konuşçularda. Onda Şəmşəyik deyən söz var. Şəmşəyik öbürəsiniz mi özlə? Namaz. Mənə deyil. Akşam deyən söz nəsə? İş. İş, mənə şüksün var. Mənə şüksün iki sözünü bilsəyiz, bu işə bunlar dövünə düşünəsiniz. İş, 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 Yeah.
километров, поверните направо. У нас приготовление принести. Бумажан знакомый, а у вас. Бумажан достали землю. Тоштанды тоулаш, эленди испекер болайзи бекараш, эленди культурлар, дудашыш, урман гулар, урман гулар, ваша барып тега оба бар, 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 Мене ешкан, как пан Пиешинде, шуляпларда мене им репертуарда мен ише. Ише, тогда волонтерлар башлады бер шоя жерым, инде сотна пайдаланам, нашу сеяхат, алиске тишкеш, мене тавы. Сізге де, қарымызлар, жылап кесе. И оппа, дима Я шеле Yoppa, imam kılpar, o adım yürü yüfet taşalı şulı, o adım yürü yüfet taşalı. Mevzügen karnı sırasalız yoppa, imam kılpar, misir kügeçin gel okşan şulı, misir kügeçin gel okşan. Yerinlerin üsene ey bombaları yapma imam Allah billerinden kuşsam girmekte şu billerinden kuşsam girmekte minim sigen yarınını bir galebi yapma Billerinden kuşsam girmede şulun, kaynar kuşağında girmede. Yapma kim ama kafa. Bravo, bravo.
Спасибо.